Ka inu hi ajot chu ajot to hin. Ka pen a kon, ka pen masanga kon a Thaodao a dinga Crusader khat ana hi tan. Ken ijang kana sei behseh lou hin atheng pen a sei ding a chun. Tun hin, hilai mun a hung houlim in ahile. Keini aman asei chu akicheh jou a chu ken kajot pai toh hung kiloi in na. Pathen thilgon hin tin. Hijeh chun, tuni a hin aman asei chu kicheh jeng tan hin ngansi tang katin, aman hin che pong katin. Keiho Bangalore thalheng kahi jeh chun, Bangalore a kon report tabang ahilouleh, itobang ham ti hi themcha hin sei inge kati ti chu kahin phondoh hen lang. TSA Bangalore in akituppi pen ipi bola kiphutdoh ham iti ahile, Thadou hi tribe ahi masanga kona hung pao le ham anei in, ahilouva ahile Pa Jamthong asei bang chun chonchan anei soh kei in ahi ti chu akicheh in ahi. Ajeh chu 1600 lah a kona pao khat tho, hilai mun a hin ga kisei sao ve le, Kol ho ham khat kou leu hen, Gangte, Vaiphei ahilouva ahile koi koi hung leu hen, ilam u hi thakhat khat na amu thotho diu ahi. Hibang a chun, amaho hung uva chun, Sapte ti tau hitin. Keima het dungjui chun, ahung uvin bamboo dance bol jouse khu, Kuki, Kuki ti uvam, ipi ti uvam chu kahet ahi na. Chi khat chu, akibang uve ti vang chu eina min vo hin. Hiche masanga kona Thadou pao le ham chu anom hita jeh a chu, akicheh in, hina akicheh jeng in, hiche hi, eiho vang aume ti katahsan uvin ahi. Hitoh kilhon a chun, student ho hin, atam alhom pa ka focus pouvin. Hiti hi bol ding ahin, apha hi ti le bol ding ahi kati uvin. Amasapen a TSAB chu student ho kakisukhom uvin, 13 kana kisukhom uvin. Keihon katuppi pen u bol ding katiu chu ipi ham ti le education. Delhi ho jong kahin tilkhou nom u chu. Manipur a atam pen ihiuvin, na, IAS ijat nei tauvam tua hi. Simlai ho. Kigel dinga phatah khat chu education i focus jiu hi. Delhi ho deh deh professional line a che behseh pon. Kasei set nong hi pon. Atamjo general line a chen. Hijeh hin kum seh le hin IAS hi khat khat hi umdoh thei ding dinmun a hin umdoh jou pon na. Hijongle hiche bang chun kitilkhou hitin IAS chu thuchom hita le ibon uva hitauvin. Manipur a doctor tamtah vacancy ong in na. Thadou chanu chapa doctor chai kum khat na khat khat chang um jou lou toh hung kibang tan. Hijeh chun ikitilkhou u ngai in ahi. Na, ahilou le tu chunga AE, ahilou le SO ho hung kilan. Ajeh jouse chun amu hin. Electrical ho bang chu ST ho chun agape jousen amu phot ahin na. 130 marks ST hon amu in, general hon 500 marks val amun. Ahivang amu thotho u hin. Hijeh chun, lekha sim lang pang hi ha focus u hite. Lekha sim kiti le education pa hi focusing number one ti chu keiho chepi hin. Anina, social hi ahung hin. Social hin ipi include nam ti ahile, pu le pa chondan a kona khankho nunkho neite ahiuvin. Apotdoh, ajindoh ahilou le, ahung lhung um ahile, kivaidot, kivailhah te ahiuvin. Ahilou le, ana asa um ahile, aneilou te kithopi te ahiuvin. Hiche chu ina practice u hin. Pate jat ham khat nung sei jin. Khankho hi ibol lai sina kibol bol ing akilel cheh cheh ati tabang chun. Hiche neite chu in hiuvin. Hijeh chun, ana asa ahilou le, toho jouse ngaitona in, hiche hi kiphutdoh u hitin, student ho welfare kah in bol u hite, ti chu kana sei uvin kana bol uvin ahi. Abana, culture. Pu Asong Singsit hi inspire eibol mama jeng in na. Sapte ahung uvin. Naga ten aphatchompi uvin, eihon manthahna inei uvin atin. Malchapom kiti ho jong khu eiho a hin Naga ten branded in akisem tauve tin. Na, khantouna ichan jat in sangin kanei e kiti jongle, vanchan phai jongle, naopui kiti ho khankho hoi ana um pon. Koimacha vannoi a khangtou pen US ho nong anei pon. Na, ahilou le nunkho tamtah te ho, musical instrument, culture ho hi eiho toh diverse le ingin anei pouvin. Hiche ho hi iti le hin safeguard bol thei ham, iti le hin uplift bol thei ham, dopsang thei ham ti ho hi kana gel uvin. Hiche ho thum chu ka focus uva kana kiphudoh u hin. Chule student ho hin, secular hin, theologian hong ahop in, ani ni a thakhat khat ihiuve. Hijeh a chu hoitah a sharing ibol diu. Bible sim hong, lekha sim ahi. Hijeh a chu hoitah a parallel a iche khom diu ahi ti ho chu. Hiche ho jeh a ana kiphutdoh hin. Keiho hin, organization na lamkai dei nong ana hi pon. Ihina khat tulanga hi kagel in, explain bol bol jeng jong hi, ei le ei kisei pha kihin jachat um tah hin, Thadou helou khat hil hil jong hi jachat um tah khat dan in kagel tan. Hijeh a hi apom sese hin kilungtoh tah ibol khom diu. Tam le lhom ahi pon kingailu tah a um pau chu ahin. Chule kasei ma bangin, mihem khat douna ham ahilou ahile, mihem khat Tetna thil kibol hi ache naisai pon, i Bible toh akitoh pon. Thadou chu ipi tile kipom ham, ipi ham ti hi kei jong kana lut masang chun, TSA kalut masang chun kana gel in ahi, thil tamtah. Tuni hin, testimony tabang kahin sei ding ahin, hijeh chun nahon jong Pa Jamthong asei akichetna bana ipi ham ti chu, ana gel uvin lang, keima thoughts kahin sei ding ahin na. How do you march forward in life? Lai hin, i motto uva hin, march forward akitin na. TSA nahung lut dinga hi ipi march forward, ipi ti panlah ding, na vision ipi ham ti hi TSA lamkai ho jouse jong challenge kabol nom in ahi. Ipi vision inei u ham? Tunin thengpet na pate hon ijat cheng nasei vang uvin, koima kagotna jong ahipon. TSA Delhi 96 kuma kiphutdoh chu vision bei hijeh a kijui theilou. Abol ding, atoh ding, atham ding ipi ham kihelou. Program committee ahilouleh Joint Action Committee tabanga ihin jeh uva chu thi ahi, athengpet na sei dinga. Ken Pu Asong koma TSA founding member kahi tin. He Pu, nathilbol ho hi jui thei in aumpoi. Khuti jeh a thi ahi. Tun vang darkness to light ahitai. Muthima umte chun khovah loupi tah chu kamu ahitai. Tulang hin kasei in Thadou pom ho hi ikingailu lheh uvin, tunin lai hung jouse alungthima kona hung hijeh a ngailu ahin, kala la a, ahilou vaile thupu le ding imu le vang chun kahepon ti chu ajat chu hung hitan na. Athengpet na sei ding u chun. Thadou ngailu mong mong ho hung kikhop mu hijeh a chu, kiseiset, kidem ti ho hi ibol lou diu. Angaina in tun amasapen hin, aban le hiti ding ahin, eiho le eiho ikisem teng ule, ngailu tah imu uva, mi vetton thei hi teng ule, i Kuki sei ho chu gakou kou ngailou ding ahin na. Hijeh a chu, chu a chu, chi i um diu ahi ti ho chu kana sei in. Tekahna khat gasei leng. Tuni hi, seilou ding katin kasei ding ka speech kakijih doh soh kei sa hi, ahivang a kalungthim hung kikhel in. Pate ho mun um tahtah in lang banga thu kagel in Thadou ngailu tahtah nahi diu jeh a chu tamtah kasei nom in na. Sao lheh jongle, ana ngai uvin lang, mipi ho chu, chomcha khat ahung sao behseh jongle, Facebook beh chu ana lut da uvin lang chomkhat hijongle. Ti chu kahin tem nom na hin tin. Lampi aumin, Churachandpur to Imphal lampi aumin, masanga bong gari ana che in. Hiti chun lampi aum umin tun pakka road ahitan, lampi nasem chu koi ham, ti khu lai le kihelou maithei hi na. Tun Meitei ho, Pangal ho, Kol ho, ivet da lheh uvin, amahon lampi sem ihi jeh a ijui lou diu ahipoi. Na. Tun anom nom pan, Nepali pa, Pangal pa, Marwari pa, Milong pan ajot tan ahi. Hiche bang chun, Thadou, Thadou itiuvin, ipi ham, khol angai in, ipi vision um ham, ichan gei ilhut diu ham. Alampi chu isemtoh uva ahile, Pu Asong koma kasei in, lampi nasemtoh lou jeh a kiho thei talou ahi, lei akido tapoi. Tunia hi do angai e. Kuki thu hung seisei ngaipoi. Aum sese kingailu tah ahi, phatah a eiho ikisemtoh diu, ipi vision nei u ham. Hiche pa chu ipolut diu ahitai. Na, thil tamtah culture ahin, education ahin, ahilouleh social hin, hiche kasei ho chu TSA in ifocus diu ahi. Athengpen in challenge kabol nom in ahi. Politics kiti ho chu, achamlou a politics ahitai chu chu ibol lai le ti hi. Apipen a, hiche KGP hi jeh a nahon bol teitei in vang kati deh poi. Hiche chu akichepi in, Bangalore in akichepi in. Hijeh chun hichu a kon hin themcha khat iti kahung lut na hile, ipi jeh a kahung lut ham. Ahilouva ahile, bol ding jobless neitah kahilouva ahile, mipi khat toh nungah gollhang khat toh kimuto dinga TSA a che kahi ham. Hiche chu ahile vang afail tan ahi. Ilekha ikisim a hile, jong tua ikitou thim a hijongle, phan nalai hi, chuho tabang chu. Vision chu sem u hitin, tunin pate ho tamtah katem nom chu. TSA hi ichan gei ding ham, kum 10 jou phat le ichan nalhut ding ham. Ipi ding ham a vision hi, hiche hi kicheh tah in sem u hitin na. TSA seh kati poi, a Thadou mong mong hi, ipi ham, fail maithei nalai hi, ken decision kalah a chun, Thadou kiboipi jong hi fail maithei nalai hi kati hi. Nahon Kuki semtup dinga Thadou boipi ding natiu hin, ken Thadou ho hi pao le ham, chuho jouse preserve ding, khantosah ding, kilungto ding, kingailutto ding ti jeh a hi kibol ahi kati jin na. Hiche jeh a chu kibol ahin, khuti teng le chun achamlou a hung khantou diu ahi ti chu kasei nom in na. Mi tamtah in phung le chang a asei gam tan, vangset umtah in. Hiche asei uva hijongle thil tamtah aum in, sopi ho hi ipi ti ding ham, tulai Delhi jong hi, kei jong hin tulai ka obese ahilou, ka fanatic go thim cheh cheh in Delhi kahung ngai le hin. Hijongle chuho chu, tahsa mihem hina jol a aum in na, Pathen khut a koi u hitin, tao i taopi nalai diu ahi, ti chu kaga sei hen lang. Kahin sei na, chop net nut jeng in. Delhi hi kasei ma bang chun, kakineppi mama jeng uvin na. Capital khat ahi jeh chun, ihat uva ahile, mun jouse ahat tabang kagel uvin. Tuni nahung kikhop khom ho hi, a first na dinga ahoi behseh tan. Jeh hin, pan nasatah lau hitin. Mun danga um hon kakineppi mama jeng uvin, kakineppi na banga nahung umlou kha diu hi. Kapuna jiuvin, aphun toh, akisen toh, kathu jiuvin. Hiche ho jouse hi ngailutna jal hi jeh chun, kihethem u hite. Ti chu, kahin sei hen lang, chule, Thadou a ding hin thil tamtah hi ana kibol tan, keima testimony a kona kaga share nom chu. Lekha sim lai khat kihi a cha a kakikum let let kiti chu. Igel a hile, thil hithei lou khat ahin na. Atamjo, pate ho hin koi toh kakihou na. Nampi ngailu itam behseh uvin. Nampi ngailu nan, inampi ngailu, ihina pa hung ngal leu hen. Kitup minte ti hon kana sei ji, na tamtah koma. Hiche ho hi kaga gel a hile, kei hiche ho lang so, thusei jong them lou kahin. Hiche ho tabanga involve dinga koiman ei expect lou maithei in. Hijongle, ngailutna jal a chu, angailutna in, chamlouva eisol ti bang chun na. Ka mission chu, eima hinkho a, min tamtah in eidong jin na. Where do you work? Satin Kingdom of God kati jin na. Kahina Thadou kaboipina, Pathen loupina kachoisang pa, ka program a success pa hi, hiche hi Pathen loupina ahi katin. I need not go to Nepal, ahilouva ahile, I need not go and preach, hiche chu hi kei sei chu, apipen a chu. Ka Pathen natoh chu, hoitah a ibolna khat na chu, ibol pa hi Pathen natoh ahi ti hin kalan na. Pate ho, challenging kasa mama in, kagel in, ahile, tuchung TSA Delhi a naboldoh nau hi kiti le. Houbung ham khat na fund drive kibol hijongle, mi hin, hiti lom lom a ngailut lou ding hin. Hiche identity Thadou ingailutna pau hi, aphalam a mang u hitin. Pathen loupina le dopsang ding anei ute ti chu, apipen a katem nom hin, seikhel seival um le kingaidam u hitin, kakinepnau bang hin hung um un lang. Chule adehset in themjilna lang panga ichate ho se, sangtah gei u hitin, ei le ei kisemdoh teng le hin, mihem ho hin, ada chamlouva eija diu ahi ti chu kasei hin, seikhel jouse ngaidam kahin thum in ahi, hichan chu tan. Kipa umin Pu Michael Haokip, TSA, Bengaluru President. Amaho, ama a kona houlimna ingailha tauvin. TSA Delhi and NCR ngailutna jal a hung kalson nau chunga amaho chunga chu ajong kipa thu hin kiphongin. Abana Thadou chate chulai muna um cheng cheng dinga ikitilkhouna thei diu thu tamtah iseidoh peh uvin, abana imachal be thei nadiuvin Pathen in phatthei boh peh u hen lang amaho jong phatthei boh tauhen. Tun abanin, traditional show chelha ding hitan, marks obtain ho pe ding dan, Miss Sarah Singsit a konin ga ngailhau te. Kipa umin. Mark sheet chu kabol dan u ahung kibah lou, ajeh chu themcha khat explain kabol nom, ajeh chu kahung dindoh ahin, ajeh chu amasa kasei man lou ahitan, hiche hi, specially for the judges ahin, mipi ho chun ten nei kingai uvin lang. Akalam dungjui chun hin sei jing inge katin, serial number hi 1 apat 30 chan akijih in, hiche hi aboncha keiya hi dihlou ahi ti pa chu nei hetpeh uvin lang. Akalam a kijih chu hila first kalam a chu name, name chulai a kaga sei nom pen tah chu ahung kijoh teng uleh najih man lou maithei u ahin na. Chujeh a chu najih man lou uva ahile a contestant number vang chu najih teitei ding uva chu kahin hetsah u ahin na. Chuteng le abana chu RAM, ateng le abana chu confidence, dress code, explanation. Hiche a aga vet ding dan chu themcha khat kaga sei nom u chu chapang ahung doh ho, contestant ho ahung doh chu a RAM ma hi 10 marks akipe in, maximum chu 10 marks ahin, nang chun 7 nape thei, 1 to 10 marks nadei jat jat nape thei ahin. Confidence a chu hile, aman explain ahin kibol teng le chapang chu iti chan a, performance them am ti pa chu a confidence chu chun a marks chu nei napeh peh uvin lang. Dress code chulai explanation akiti in, dress ahin kivon u hi ahin explain diu ahin, hiche dih nam dihlou ham, adih, adihlou toh kidungjui a chun hon judge nei nabol peh uva marks nei napeh peh ding u, maximum aboncha keiya hi marks chu se maximum 10 each ahi ti pa chu, chomlam tah kahin hetsah ahin tin. Tale, kalam a hi achung langa hi female akiti in, anoi langa hi numei akiti, male akiti in. Chapang ho hi single a hung jong um ding, chuteng le couple a hung doh jong um ding ahin. Ahivang a chu navet teng uleh hin single, single a hi nei navetpeh uva, male pa chu male langa hi natol lhah uva. A serial number a hi iche uva, chu dih theilou ding ahitan, hiche a chu male a chu, contestant number ijat ham hiche pa joh chu chulanga hi nei katpeh uva, contestant number pa joh chu kiche tah a nei najihpeh ding uva chu judges ho koma. Chuchu kahin temnomna pen tah ahin. Chuchu ahi jengin alhangpi a chu marks maximum 10 marks in its points, ti ham, RAM a chu 10 marks, maximum, confidence a 10 marks, dress code explanation a 10 marks each. Chucheng thum chu kicheh chan a hin vetpeh ding uva chu avel a chomlam tah a kahin sei hin tin kakipah e. We are about to begin now. If all the participants are ready, we will resume it right away. Are we all ready, participants? Amaho hi chilanga kona hi hungdoh diu ahin. They'll walk through the aisle here, and then they're gonna introduce themselves here, and then walk down, and then walk it out. Hitia chu ibol diu ahin, chilaiya kona hi hungdoh diu, chilaiya hi ga ding lele diu, ga kishow lele diu ahin. Amaho chu ready tah le, we can begin now. Can we have music, please? I would not be calling name by name. Since they are all ready, I would like to call them on stage now. Now, number one, contestant number one is Themboi Singson. Put your hands together for Themboi Singson. Kamin chu ahile Themboi Singson ahin. Ka umna chu ahile Munirka, tua ka permanent address chu ahile Bijang Churachandpur. Chule tunia kahung kivonna hi ahile, kaponve hi ahile, khamtang ahin, kangonga ka-o hi ahile, hiche hi Hipi ahin, hiche kaponve hi ahile, eimite in kipa ni hihen lang, gulvah ni hijongle hiche ponve hi ivet jiuvin, chujongle function ho ahilouleh, houin kaina ho a jong imang uvin. Chujongle hiche hi kakhipi o hi ahile, eiho pute, pate chondan in hiche hi mankhumna in imang uvin, chuchan chu ahi e, kakipah e. Themboi Singson from Munirka village. Now we have number two contestants. They are a couple, Sisi Doungel and John Touthang. Lungset um thinglhang gam gol deite ho, daldot chim louvin silung a le, silung a mil thei lou o Zogam lei, thinglhang gam. Kamin chu ahile Sisi Doungel ahin. Kei min chu ahile Hechon Touthang ahi. Tuni kahung kivon dan lhon ahile, Saipikhup ahin, ama jong kei jong Saipikhup ahin. Oh, a history chu themkhat hin sei leng, Saipikhup hi, amin hi Saipikhup ihon ahipon, hiche hi, ajem hi Sampi kiti, python a kona khu, masang laiya ipi teu khat nin, akithol lai pet, akhup langa akithol lai pet tah chu, amu phat na chu, Sampi akhup langa kithol, ajem chu tua hi ponve a tua ihon iman u ahin. Chubana chulai khichong khichang hi ahi a le, tulai a eiho eimi hon ji inei teng ule, hiche hi mankhum a ache ji teng ule, sorry. Mankhum a che ji teng ule, hiche hi umlou a le, aman kisei thei lou ahin, numei, aman jat chu asei thei lou a le, kicheng thei lou ding ahin na, hiche chu themkhat a history ahi. Ken ta, kei Thangam ahi, hiche pasal le numei ani na kihou ji e. Loupi pen pon khat ahi e, Thadou a ding, hiche ahile Saibikhup ahi e, Saibikhup, chiang loupi pen pon ahi e, kakipah e. That was contestant number 2. Now, contestant number 3, Chamkim Hangsing and Daniel Haokip. Chamkim Hangsing and Daniel Haokip. Nabon uvin, nilhah pha. Kei kamin chu ahile Nechamkim Hangsing ahin, Hangsing a pat a Ningthip te kahin ahi. Tuni annual meet a dinga kahung kivon dan chu ahile, hiche hi Khamtang ahin, kakonga hi Saibikhup ahi e. Chule kakhut a kachoi hi Changsepna ahin, amin hi Godal ahi e. Masang laiya ipu ten, ipa ten chang ana sep jing u ahi e. Hiche hi ihin nau ahi e. Ahivangin hiche pasal te ding ahi mo vale. Hiche hi numei kei tabang hoi dinga bou ahi e. Ahile kakipah e. Nilhah pha. Kei le Daniel Haokip, class 12 sim lai kahin. Kachena mun hile DDF flat, NIHFW campus ahin. Kei le Haokip la Songthat kahin. Tuni kakivon, kavon hi Thadou nampon, Thangneng, Khupthong Songkal ahin, ajem hi gul ngongsan a pat a kiladoh ahin, hijongle tuni ken suitcase a pat a kiladoh ahi. Kakipah e.